Ang tini live fiya ma fakya tang bagi ke miya pro tiari mairango sini buwa grane mangtung senam sokjang mana tui sinti prasa BJP ni eganso ang kok sanam bakak tangai tongo nai jotoni na political right democracy right tongo ang je hamjago ajagan politik khlaimano fiyaba bubagra samne bagi samung khlai tong abonorok ni joi semano buini chukili bai buini sama bai noro ama haita kaidi abonorok sak ni depression ni thinang no derari man kalayo ama hai bubagra samne bagi samung khlai tong abonorok norok jotono saimano bini tamok obab tong rang dollar property jot tongo fiyaba depression thanchani bagai saya ningya ke mo samung khlai tong nai nai kawi pochonto dini depression tutui nang tama norok tama mo hai ke ba depression ni finance crisis tongoi mano hai pano ar kisa sugda mana hnai norok khlai mana abono yakardi rangna tuyei mangso keji kaisina tuyei dophana ta phaldi aba belai kino sayang nai rangna tuyei mangso serjana tuyei nini babuno nini amano siniata angri takuk norok wansuk di kahamkai dini moharaja depression no thancha khlaiei ekota khlaiei depression ni thinang no snamna naikini norok tama ma haike kebeng laiba pike medam tangai bin putala sogjak tangai gu be khanjak jaga pahar kasimaya amnor lise semeno bos kang NRC hinai chara tripura ni thaniwo rangnaka NRC case khlaina ni rangnaka case khlaika fiyaba yagulo tamangka BDC Bangladesh go back Biplab Kumar go back hinai ke a go back bai no tongi tongka amtama obon bagisi election rajago bo kintu moharaj kemno thanir fana amhai koksa hamya sayako hambai asu jottunya ang sawono depresa ayuklokthung dipra dofa thansang thung tebo kaito hang khlaitung dipra dofa no hambai asungno